Joven balun hetan kanek bainhira hadau malu atu tuir teste lian Koreia. Iha tersa semana ne'e, joven sira entuziazmu iha resintu Diresaun Nasionál Empregu Esteriór Becora, hodi rejista naran atu teste lian Koreia. Tanba joven barak mak forma, entaun balun sa'e moru hodi hadau atu rejista naran atu tuir teste kursu lian Koreia. Maibé situasaun ne'e rezulta joven balun hetan kanek. Diretór Nasionál Empregu Esteriór Filomeno Soares hateten, ho prezensa joven sira ne'ebé mak barak iha Sentru Formasaun Becora, parte Diresaun Nasionál Empregu Esteriór kontakta polísia hodi hakalma situasaun. Rejistrasaun ne'e ita halo ho objetivu de katak ita atu prepara ita-nia estudante sira ne'ebé maka konklui ona kursu ba lian Koreia durante fulan neen. Ida-ne'e ne'ebé mak sira tuir, iha tinan hirak liubá ne'e ita halo rekrutamentu para sira tuir formasaun lian Koreia ne'e. Mas ida-ne'e ne'ebé maka hetan orientasaun husi ita-nia governu Koreia, ne'ebé maka ho kritériu ne'ebé sira, antes traballadór sira atu tama ba ne'e, saida mak ita halo. Entaun sira kursus lian Koreia. Kursus lian Koreia ne'e durasaun fulan hira, kursus Koreia ne'e durasaun fulan neen. Depois fulan neen ne'e hotu, atu tama ba faze ne'ebé atu halo teste ba lian Koreia ema bolu IPS tópiku. Ida-ne'e ita hahú halo rejistrasaun. Rejistrasaun ba alin estudante sira ne'ebé maka tuir ona kursu iha, mai direta iha SEFOPE ne'e, iha doka Becora ne'e. No mós sira la taka dalan mós ba sentru sira ne'ebé maka agora daudaun loke hela nia formasaun kursu lian Koreia iha sentru formasaun sira seluk. Entuziazmu husi juventude sira barak demais, depois barak mós tinan kotuk tuir teste ona maibé la liu, i sira mós hakarak interese atu mai halo rejista fali sira-nia an para atu bele tuir teste. Ida-ne'e maka ohin sai tiha dudu malu maka'as ne'e, depois ita konsege atua tiha, ita kontaktu ho autoridade seguransa sira para atu bele apoiu, mai bele fó atuasaun ba. Teste lian Koreia ne'e sei prepara husi Ministériu Traballu Koreia nia reprezentante iha Timor-Leste, no parte Diresaun Nasionál Empregu Esteriór prepara rejistrasaun ba joven sira. Napoleon Xavier, GMN.